Faltan 2 minutos para las 12 y en Honduras ya suenan los fuegos artificiales, mi gente. Voy a apagar estas luces para grabar en vivo las luces de todos los alrededores. El año nuevo, mi gente. Wow, wow, la quema de pólvora va a ser increíble. Wow, excelente. Wow. Pero allá por lado de Honduras se escucha súper chido, como miles de tambores. Wow, increíble, mi gente. Wow, comenzó, mi gente. Es el sonido más épico que he escuchado en un en un final de año. Wow, es increíble. Wow, qué genial. Por allá están tirando fuegos artificiales también, y wow. En la noche, mi gente, en el mirador, tuve que venir acá para poder grabar el sonido de la pólvora. But I'm about to go. Yeah, that was nice. Wow.